Divertimentu Timor Post sei diverte ema hotu. Ami sei haklean vida artista ho profundu, mundu modelu no ídolu ema hotu nian iha rai-laran no mós iha rai-liur. Akompaña programa Divertimentu iha Televizaun Timor Post. Telespetadores Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Cidália de Araújo iha programa Divertimentu Timor Post. Telespetadores sira, iha edisaun ohin, ita sei dada lia ho ita-nia fashion designer, Mana Lita, ne'ebé maka marka ona prezensa iha estúdiu Televizaun Timor Post live streaming. No maluk sira, tuirmai, ita sei bá hahú uluk iha segmentu dahuluk nian, ita sei hatene loos sé mak Mana Lita. Ya, boa tarde, mana. Boa tarde. Oinsá, mana, kondisaun di'ak ka lae? Ha'u di'ak, obrigada. Di'ak, mana. Ha'u sente ema barak koñese tebes Mana Lita, hanesan ema multitalent ida, loos ka lae? Hanesan ema fashion designer ida. Di'ak, mana. Ami hakarak hatene loloos, mana loloos husi ne'ebé? Ha'u timoroan, maibé ema munisípiu Viqueque. Ha'u-nia pai Viqueque, ema Uatucarbau. Di'ak, karik bele hatene mana moris iha data? Ha'u moris iha 31 de março 1990. Oke, di'ak. Di'ak, mana, mana nia, agora daudaun ne'e mana nia profisaun hanesan ema fashion designer ida, loos ka lae? Loos. Karik ami bele hatene mana pernah ka lae tuir kursu designer ruma ka? Designer ne'e mosu rasik iha ha'u-nia an, hanesan paixaun ida, hobi, talentu ida ne'ebé maka iha ha'u-nia an, i sempre ha'u duni tuir, buka tuir atu hatene, to'o ohin loron. Di'ak, antes sai fashion designer ne'e, mana pernah ka lae tuir hanesan kursu modeling ruma ka? Designer ho model ne'e la hanesan. Maibé sira iha servisu hamutuk. Entaun, ko'alia kona fila fali ba model, ha'u koko hetan informasaun barak ne'ebé mak liga hamutuk ho fashion designer nian. Entaun ha'u hetan fontes barak husi ha'u-nia informasaun maka referénsia husi internet. Oke, di'ak, aleinde ne'e ami rona mana pernah bá tuir formasaun iha Thailand, loos ka lae? Loos. Di'ak, karik ami bele hatene esperiénsia saida maka mana hetan iha Thailand? Iha Thailand, governu Tailándia konvida governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Turizmu, Komérsiu e Indústria, Sekretáriu Estadu Arte e Kultura, no tempu ida-ne'e sira fó oportunidade ba Lita Gallery hodi reprezenta Timor-Leste ba iha ne'ebá. Entaun, saida maka ha'u aprende iha ne'ebá maka bele kolabora hamutuk ho nasaun internasionál sira, no nasaun dezenvolvidu sira iha área fashion designer no mós model nian. Oke, di'ak, karik bele hatene LGMM ne'e harii iha sá tinan? LGMM moris iha 2021. Entaun, momentu ne'ebá iha fulan Novembru, dia 13, ami na'in-rua Jeffrey Dates, hanesan manager ba LGMM maka harii grupu ida-ne'e. Di'ak, antes harii ne'e hetan suporta husi ema ruma ka lae? Antes harii, suporta husi ami-nia kolega sira, liuliu média, no mós ba parseria sira ne'ebé maka ami labele temi sira-nia naran oras ne'e. No, graças a Deus, atividades primeiru la'o ho di'ak no eziste to'o ohin loron. Oke, di'ak mana, ha'u hanoin ita ko'alia liu kona-ba kompetisaun LGMM Season 2 ne'ebé mak daudaun ne'e agora la'o hela, loos ka lae? Antes ne'e LGMM primeiru ne'e hahú tiha ona, loos ka lae, mana? Di'ak, oinsá preparasaun ba LGMM Season 2 ne'e? Iha ne'e ami haree liu ba formadór, formasaun ba jerasaun foun sira ne'ebé mak hakarak aprende model, aprende talentu iha área modeling nian. Entaun, oportunidade ida-ne'e ami loke tinan-tinan. Iha tinan ida-ne'e mós ami kontinua fila fali ba LGMM Season 2 nian. Atu, nia objetivu nafatin fó oportunidade ba joven sira atu kria, aumenta liután sira-nia kapasidade no fó formasaun ba sira iha área talentu model nian. Loos, oinsá ho prosesu rejistu ba kompetisaun refere? Prosesu rejistrasaun ida-ne'e, ami buka espesialidade liu ba joven sira, husi 15 anos to'o 25 anos. Rejistrasaun ida-ne'e ami konsege loke to'o fulan ida no hetan akumula joven barak ne'ebé mak bá rejistu. No iha selesaun, iha kompetisaun ida-ne'e ami halo ho di'ak tebes no ohin loron ami-nia preparasaun atu tama ona ba grand final. Oh, entaun karik bele hatene kritéria rejistu? Timoroan, joven timoroan, joven ne'ebé mak iha kapasidade iha área sira modeling nian, sira iha aas no isin ne'ebé mak suporta ba model nian, i sira iha kapasidade de merkadu ho di'ak, bele lori marketing ho di'ak, sai icon ne'ebé mak di'ak, i sira-nia look, sira-nia oin ne'e bele fa'an produtu ida. Bele dehan katak ita buka ema ida ne'ebé mak iha nia kualidade rasik. Kualidade husi em termos sira-nia isin, sira-nia mentalidade, no mós ho sira-nia hahalok. Di'ak, karik bele hatene kompetisaun LGMM Season 2 nian ne'e hetan suporta husi ema ruma ka lae? Sin, ami-nia patrosinadór maka Timor Plaza, no mós agora daudaun ami halo aprosimasaun ho Timor Post, i ami agradese wa'in, iha entrevista ida-ne'e mós ha'u hakarak agradese loos ba Timor Post, no mós parseria sira ne'ebé mak durante ne'e apoiu ami, apoiu morál, liuliu inan-aman sira, ida-ne'e hanesan pasu ne'ebé mak di'ak ba ami loos. Di'ak, karik bele hatene hanesan ohin mana ko'alia Timor Post mós suporta loos ka lae? Karik bele hatene Timor Post suporta saida ba kompetisaun refere? Média ne'ebé mak durante publika informasaun notísia, sempre ami hetan tulun husi Timor Post. Ida-ne'e agradese wa'in. No mós la haluha ami mós hetan tulun husi Timor Post hodi buka icon ba representa Timor Post nian. Entaun, model ne'ebé mak sai ninia figura ne'ebé mak di'ak. Entaun, nia sei servisu hamutuk ho Timor Post ba futuru. Tanba ne'e maka ida-ne'e hanesan kolaborasaun ne'ebé mak di'ak entre Lita Gallery ho Timor Post ba promove ita-nia joven sira ba futuru. Wow. Di'ak, karik ami bele hatene, bainhira maka kompetisaun ne'e finál? Kompetisaun ida-ne'e finál iha dia 18 de março, tinan ida-ne'e. No espera katak buat hotu-hotu sei la'o ho di'ak. Sin, fatin ba kompetisaun ne'e iha ne'ebé? Iha Timor Plaza, oras 12 horas, remata. Júri sira karik bele hatene? Júri sira na'in haat, espesialidade ba make-up nian, manager ba model nian, no kontestante ka manán-na'in husi Miss Jaco Island nian. Di'ak, karik ba finál ne'e uza roupa ne'e husi sira-nian rasik ka mana sira suporta? Iha ami suporta, no mós iha sponsor husi loja barak ne'ebé maka apoiu ami, hanesan Mel Imeli Boutique, no Jody Boutique, no ami-nia alfaiate Mana Maria ne'ebé mak sempre apoiu ami durante atividade sira-ne'e to'o remata. Di'ak, iha kompetisaun finál ne'e sira sei uza roupa motivu saida? Hanesan Lita Gallery nia tema katak sempre promove tais no produtu lokál, entaun ami tenta atu kontestante sira uza nafatin produtu lokál, atu nune'e bele fó benefísiu ba soru-na'in sira. Karik iha kompetisaun finál ne'e sira tampil dala hira, dala ida de'it ka? Sira tampil dala tolu, iha performance dala tolu, kada performance sira-nia kostum ketak-ketak, no sira-nia blocking ketak-ketak. Ya, depois de sira sai vensedór ka vensedora, sira sei tama ba iha ajénsia LGMM, loos ka lae? Sin. Sin, entaun, karik bele hatene, se wainhira sira menang ka sai vensedór ne'e, saida maka ajénsia LGMM atu halo ba sira? Ami sei fó liután formasaun barak ba sira, i liuliu iha ser modeling, ser modelu ne'ebé mak di'ak. No ami sei enkaixa sira ba oportunidade eventu em termos rai-laran no mós iha rai-liur. Hanesan daudaun iha preparasaun tuirmai, ami sei lori LGMM Season 1 ho Season 2 sei bá partisipa eventu ida iha NTT Kupang. No ida-ne'e hanesan pasu ne'ebé maka di'ak ba ezisténsia Lita Gallery Model Management nian. Di'ak, di'ak mana, ha'u hanoin ita para tiha lai, break uitoan lai. No ita sei bá asiste tiha lai ita-nia model mane sira husi LGMM Season 2. Oke, di'ak, ida-ne'e maka aprezentasaun furak husi ita-nia model mane sira husi LGMM Season 2. Mai ita basa liman maka'as ba sira. Oke, di'ak mana. Ita hahú fali ba segmentu ida terseiru nian. Di'ak mana, ba manán-na'in sira prémiu saida maka atu oferese ba sira? Com certeza sertifikadu, ne'ebé mak sai hanesan apresiasaun ida husi Lita Gallery ba model sira. No mós fundus uitoan ne'ebé mak ami iha, hodi bele fó hanesan rekoñese sira-nia manán. No mais importante iha LGMM, maka sira bele tama mai ekipa LGMM, hamutuk ho LGMM Season 1 no Season 2. Di'ak, depois de ida-ne'e, sei hili model sira ba iha Kupang, loos ka lae? Loos. Mais ou menus presiza model na'in hira maka atu ba? Mais ou menus, ita presiza 20 pessoas, termasuk ekipa. Entaun, ami prioridade liu ba model 20 pessoas. Ya, além de ne'e, ita halo kooperasaun ho instituisaun ruma ka lae? Kooperasaun ida-ne'e ami foka liu ba promove ita-nia produtu no halo kolaborasaun entre nasaun rua, Indonézia no Timor-Leste. Entaun, ami koko halo aprosimasaun ho governu, ne'ebé maka apoia ami, no mós ho instituisaun balu, instituisaun privadu no kompañia sira ne'ebé maka ajuda ami hodi preparasaun ba ami-nia eventu ida-ne'e. Terus, karik bele hatene bainhira maka programa ida-ne'e hala'o? Programa ida-ne'e sei hala'o iha Juñu nia laran, maibé ami seidauk bele determina data fiksu. Ya, sé mak, husi Timor-Leste, sé mak sei bá partisipa iha ne'ebá? Lita Gallery, kompañia rasik, hanesan fashion designer, no Lita Gallery Model Management, ajénsia husi model Lita Gallery nian, no media, crew balu ne'ebé maka ita presiza atu bele foti informasaun, notísia ba entretenimento nian. Ya, performance saida de'it sira sei hatudu iha Kupang? Iha Kupang sira sei hatudu performance rua. Performance ida maka kultura nian, no performance ida segundu maka modernu nian. Di'ak, oinsá ho roupa ne'ebé maka sira atu bá uza iha fashion iha Kupang nian? Kostum ne'ebé maka sei prepara iha eventu Kupang. Ida-ne'e kostum tenun Timor-Leste nian, tais orijinál Timor-Leste nian, husi 13 munisípiu, i objetivu ida-ne'e hakarak atu lori tais Timor nian ba koñese di'ak liután iha Kupang no reprezenta Timor iha Indonézia. Ya, atu ba Kupang ne'e, husi manán-na'in sira husi LGMM season 2 nian de'it ka? Season ida primeiru nian mós ba? Família LGMM nian sei partisipa. Entaun, season 1, season 2 sei marka prezensa hotu. Ya, antes ba ne'e orsamentu atu lori ba ne'e prepara husi ita rasik ka? Apoiu husi governu, no mós ho ami-nia fundus ne'ebé mak durante ne'e sai hanesan kas ba ami-nia ajénsia rasik. Oke, di'ak. Oinsá ho mana nia haree kona-ba mundu modeling iha Timor-Leste? Mundu modeling Timor-Leste eziste ho di'ak tanba iha kompetitivu oioin husi designer sira seluk. Entaun, mosu ona ideias no inovasaun barak husi designer sira ba sira-nia ajénsia rasik. I ha'u sente ida-ne'e furak tebes ba joven sira atu bele hili, no mós atu bele banati tuir ajénsia ida ne'ebé mak sira hakarak, liuliu iha Timor laran. Oke, di'ak, mensajen ba partisipante LGMM season 2. Ha'u-nia mensajen maka esforsa an no badinas treinu atu bele fó motivasaun nafatin ba ita-nia an, atu sai di'ak liután, hodi sai ema ne'ebé mak di'ak iha grupu. Mensajen ba inan-aman husi partisipante sira? Obrigadu barak tanba suporta ona oan iha atividades hanesan ne'e. No ida-ne'e sai hanesan pilár importante ida, katak suporta másimu la'ós husi ami ajénsia, maibé primeiru husi inan-aman. Suporta husi sira-nia inan-aman maka sai fontes ne'ebé mak forte ba sira-nia oan talentu. Ikus liu mensajen ba governu no ba sosiedade tomak. Iha área model nian, ha'u apresia tebes tanba governu sempre ator importante ba ser icon no jerasaun foun iha fashion model nian. I durante ida-ne'e mós ha'u sente sira apoiu tebes, i ha'u agradese tebes. I ha'u fiar katak atividades ida-ne'e la para de'it iha ne'e, no sei kontinua nafatin iha jerasaun ba jerasaun. Di'ak, telespetadores, molok ita atu taka ita-nia programa ida-ne'e, ita sei bá asiste lai fashion husi ita-nia model feto sira husi LGMM season 2. sira, ida-ne'e maka aprezentasaun furak husi ita-nia model feto sira husi LGMM Season 2. Ita basa liman maka'as ba sira. Di'ak, telespetadores, ita-nia programa to'o ona nia rohan, no ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai, ho artista no ita-nia fashion designer no model sira seluk. No husi estúdiu televizaun Timor Post, ha'u Cidália de Araújo, hamutuk ho ekipa produsaun, hasesan husi ita-boot sira-nia leet. I adeus. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.